Hái Allah, añára zará hát tuillí, Allah, añárar maa baba zodi biyaram ó, hái Allah, maa babore cifaye kamela ajila nosib gorí diyo Allah. Hái Allah, samne Romzan ai forer goi. Maa de bafor dil zodi loi no fare, tóile manúic íba jahannami ói zaibo na Allah. Zattu maa asé, baf asé, maa babore kodor goróya banai diyo Allah. Zattu maa nai, baf nai, maa babar koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Hái Allah, hás gorí aijja zarar mazé waz forai diyo Allah. Cúñço cúñço duwa masum baiccán. Hái Allah, tarár zindigi cúndor óibolla dua sai Allah. Maa cúdu matro duwa fuare bukot loi aijja 8 bosór foijjonto zibon háçar Allah. Hái Allah, duwa fua dinore najator usila banai diyo Allah. Tar camir zindigir gunáre maf gorí diyo Allah. Hái Allah, maiyafua uwar horiyo Allah. Hácfatalor mazé biyaram ór, ó Malik, aijjar waz forar usilaye cifaye kamela ajila nosib gorí diyo Allah. Tarár ekena guccí ókkol, bái boinan ókkol, zará decót bidecór mazé asé Allah, tará beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Tará ekena guccí ókkol bibinno kemfor mazé asé, bidecór mazé asé Allah, tará beggúnor hamair mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Zará mori giyé ekena guccí beggúnore kattá ói jonnotot zaibar toufik diyo Allah. Hái Allah, añárar fuain zará bidecór mazé asé, ó futain, Romzanul Mubarakor mazé maar cehera no dekíbo, bafor cehera no dekíbo, fuaindor cehera no dekíbo Allah, fuaindor Allah, bidecór zominor mazé cánti gorí rakíyo Allah. Allah, añárar bái boinan ókkol asé Allah, báina báiniyan ókkol asé, beggúnor hefazot formaiyo Allah. Hái Allah, ar gulamiyotor zibon no háraiyó. Ar guná no goijjó, Arkanor zominor mazé añárare zominor bebosta gorí diyo Allah. Hái Allah, onar hañsé céc foriyad. Yián Arkanor musolman ólor zaga no Allah, yián riyayati táikke de zaga Allah. Hái Allah, hái Allah, e Romzanor mazé manúic ólor ruzare kobul gorí loiyóre, somosto gunáttu basaiyóre ruzare foriskar rakíyóre, manúic ólor guná maf gorai Arkanor zominor malik banai diyo Allah. Hái Allah, hás gorí zarár hát tuillí Allah, añárar bútore zará ocústo, barigór ocústo, fuain ocústo, cifaye kamela ajila nosib gorí diyo Allah. Zará zará dua saiyé, tarár duare kobul ar monzur gorí lo Allah. Hái Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí lo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود